Karibu cane muri Ange Gardien, hari ibintu vyinshi bishobora kubafasha. Nitwa Nziyumvira Monalisa, nkaba ndongoye ishirahamwe Ange Gardien, tukaba tudandaza ibintu vy'abantu bakuze bariko baragera mu zabukuru, n'abantu boba baragize impanuka y'imodoka canke boba baragize ama AVC. Tukaba duforma n'aba garde malade, duherekeza n'abantu ku ma rendez-vous. Dutumbereye muri Rohero, kw'ibarabara benshi bamenyereye ryitwa Route Rumonge, ariryo Boulevard de la Liberté. Ange Gardien yaje igihe je nahora mba hanze mu gihugu ca Canada. Je no mu buruhuko naragwaje umuvyeyi, munyuma aritaba Imana. Muri uko kugwaza niho nabonye ibintu ino bikenewe, ibintu bidahari. Niho rero naca ngira ico ciyumviro co kudandaza ibintu vyo gufasha abantu bakuze canke bagize impanuka bari muhira kugira babandanye bamererwa neza. Hanyuma nkaca mpa nigisha abagwaza ingene bofasha abo bantu bagwaye bari muhira. Muri Ange Gardien turafise ama cannes, tukagira ama vitamines, tukagira ama pampers, tukagira ama alaises, tukagurisha n'ama siège de toilette, rehausseur de toilette, donc bimwe vyo gushira hejuru kuri toilette kugira bifashe abantu bafise ingorane y'amavi canke umugongo kugira bicare biboroheye. Nobabwira nti karibu cane muri Ange Gardien, hari ibintu vyinshi bishobora kubafasha. Ko ndamaze kumva abantu binjira ngaha batazi neza ibihari, bakambwira bati ni iciyumviro ciza twagize co kugurura ngaha kuko ibi bintu nta vyari bihari. Bashitse ngaha bazosanga ibintu vyinshi vy'ingirakamaro. Turafise nkaha nk'ama pampers abagabo n'abagore bakenera cane, abariko baratangura batagishobora kwifata, ibintu bishobora kugirira akamaro, ibintu bitari bisanzwe bihari. Ama alaises afasha abantu kugira ntibaze barahindura amashuka umwanya uwo ari wo wose, n'ama vitamines, ni ibintu nibaza vyobafasha cane. Bababwira nti karibu muri Ange Gardien, turafise ibintu vyinshi vyobafasha. Nababwira nti turi Bujumbura, mugabo n'ahandi abatwituye ko twobafasha, ego, bakamererwa neza nabo. Ababikeneye hose twogerageza uko dushoboye tukabibashikiriza.